Arnisi la kedamtang Nilip along APHLC spokesperson lo Lamjai Sarpo Bikha Tokbi pu aphan karju pen kethan alam ahok ma je Angtong Engti abangke non APHLC pen sorplo le song kimi amahang kepathek keklem kali, lake aphrang pen ta kemang pon do pu alam abang kachingvaiso do pu alam abang ahok ma? Laso alam abangke ilitum, nelitum ta chinilo. Nang atum pulo Angtong Engti asonthot asongja kelong athai avelo. Klemklut hai, damklut hai medi. Athema kedamtang nelitum batai phli pho lo. Je Bokajan LA pen Angtong Engti aphan MLA pathur te rat atum pipuji pusi constituency throk atum halaso ahut chingvai lo. Kachingvai ta lata koson ma pu jalo he. Mane jongsi alang kethurji aning hang do pute Central Committee atum pen chingvai sar pen ajat ta chingkiji than nang pulo mate. Ta phone throk pho chingki-et setame alangli angho chingji thip. Ne thurji puta pupe, ne thurthe puta pupe. Anthony Bongrung atum Pranjal atum ha Delhi, Guwahati dunthu si karju dunthulo. Lasi halaso ahut anta alangtum abangke ha phit abangke kopilo. Election ji dokdok abangke ha West Karbi Anglong na abangke thurdun nangpo. Ha Vikram Hanse along abang thurdunji pu peksa koningje thudet. Ante ladak alang jong ta ahokpet songja po kemanji pute ante ladak batai pho throk chingvai-et cholo chalang the. Alang je Bokajan along le MLA thurpo ba thurthe ta ningje thekthedet kente. Halaso nelitum pulo ke chingvai sar na. Central Committee President Secretary atum pen pon te kopi pulote halaso ta alangli laso alam ningje hai dege. Aphong aphong kechingki chingvai ta. Lasi halaso Khutkhuti along chingvai ta neli pali dundedet ta lo lalo. Neli pu laso ta kechingvai, kechingvai pute bang hem chingvai nangne. Konane hotel ason, konane IB ason, laso ason le chingvai nang pulo mati. Sitame kechingvai abangke ha Nita Mech ahem. Ha Nita Mech ahem kechingvai hotel alangli abangke kopilo pute. APHLC do-an atum abangke mane mass resignation, APHLC pen chi-olap nangpo pu alang kepingkhan nang aron mane mene. Angtong Engti masi kepingkhan lo dei. Angtong Engti masi kepingkhan lo pu laso arni neli abang pali dunde sitame lasi pingkhan lo. Neli monit ta dak dolo, neli monit ta nangthan lo. Mane che-resign lap nangpo pusi purong lo dei. Resign lap nangpo si. Ponte laso mene nete ahokpet party keklem monit lo mante. Kalidet lo laso ateng. Lapen PGR, VGR along ta aphrang ke kopi pusi ketor pot pute. Aphong aphong kechengsi ahut ke hala ASDC Youth Front na KSA atum kedam ahut areng keso dam ahut ke halaso ke komatlo, J.I. Sharma ta dunlo. Gursing ma ta dunlo. Organization secretary ta lapen pinangan APHLC atum cherap chitodun halaso ke kisong lo na halaso ke Karbi kehailo pusi. Angtong Engti pen Mirjeng Kro ke kachiru aning karong chiru siya se chibam chomlo mati. Karbi kehailo pu he. Karbi kehailo pu. Ta halaso ke aphi ke kopilo. APHLC atum ke rat chari-a ale nangchendun pusi. Ante ilitum aphan ke akoi nangpithudet mati ante. Lam kan nangkarbok thu pu ya lo ke. Lam nangkarbok thu laso pusi ilitum asar abang re nang masi aphi alam abang ke dun nangnelo abang. Belek alangtum ke akemang do lake ahokpet PGR, VGR aphan pajok nangpo ke si song kali pu. Sa pini pame masi aphi ke kekhang non chon mati. Ahokpet ke si song binong pute J.I. Sharma ta dunpo ke. Kalang. Kami halaso rat chari-a ale nangchendun pusi ningje rong ke. Lapen ke la chokri aphi ke Tuliram Ronghang masi me meeting along ta kaningjelo. Je halaso chepadam ta ne si ketoi. Ne si si kelang. Hala areng aso atum aphan ta pu. Meeting along te Tuliram Ronghang mata chethan thudak pu alam ta klanglo mati. Klanglo tema. Te la-an aphi ta ante kopi pusi aphong aphong. Je hotel hemphi along ta chingvai-et aphi ta ako aphi kosonsi kedun thubomlo ante. Lake methang si chorilo cholong menthu langpong pu salam the pu asonlo. President aphan ta langthulo, lapen ke president aphan ta kalilo, lake party atum amatsi methang lason kematha pute party dodunji amatsi ot ta avedetlo. Lalo. Lasi non ilitum langdam me, lason a-leader pute, ilitum la sar ke kematha ingthir-et ajoine si, lason rat aphan chongthui nangne pu ajoine si, alangliphan ta sor nangkoklo. Kalang lo tema. Non BJP atum ason ra, hala keklem chokchok ke che atum sa, ro rong, archo rong pu ke chokcheji. Chokche. Kedamtang Bidya Sing Engleng alam ta lo, hala Dorsing Ronghang alam ta lo, voice record arloso pen kechingki, la-an aphi setame AI pen pusi hala Bidya Sing Engleng aphan ta aphi abang ke pu rong, setame la, lahai ke BJP atum abang chi-opla. Chi-opla mane kopilo lake, party aphan si kehingno mati. Kalang. Khei aphan si kehingno ke. Kalang, kalang. Setame abang chi-opla, setame non itum asar abang ke, hingno pute hingno pu jong pudang nangji. Me pute me pusi pudang nangji. Setame hala BJP atum abang chipu hai he. Pi athema abang ke ahokpet khei aphan kachesong kalite, Hemprek aphan kachesong kalite, bang tangka aphan si kachesong cho. Te ilitum APHLC atum, APHLC atum ke jai sar, kira ke Hemprek aphan khei aphan si kachesong penang mati. Kalang. Laso pusi lason monit kehingno jongsi nangdodunkoklo te hingno lo pusi alangliphan ke sor nangkoklo. Lalo. Lason dilak nak pute, okor, Angtong Ingti aphan chot kalilo, neliphan mata nangsor pon. Kalang. Lower Bangori APHLC a-president pen nangsor pon. Lalo tema. Neli jongsi keklem chokche pute. Non alangtum, non tarik 10 arni ke song amahang pathekvekpo pusi alangtum ke social media along chepaklang-etlo lapen APHLC along arpu kelongdunde atum anta, mate asai kelongdunde atum anta ladak si vangpo klem rapetpo, ASDC atum ta tangho ha akaprek kaprek social organization ta do-an tame alangtum ke non chepangrumsi bahari a-convention bisi alangtum party labangso arni ke kothonpo pusi pachethang-etlo. Lasi alangtum non party kimi keseng pen ko-ansi Karbi atum aphan arjap ithek ali doji lapen ali longji ma, laso aputhak nangli klardak pen kachechardun pen nangli thanpon pachini-ikji ma? Lake vo marju kethatpo ateng an velo no. Lalo. Then, but laso party ke keseng ke vo marju kethatpo an velo. Thatpo pusitame laso ok kecho pusitame ining ke hala avo keme ateng an ke ingsamsedetji. Lasi laso party ke muthe rat aphan paklang nangji. Jo, party kimi keseng ko velo, ahokpet abang ke lake BJP party si sengpo, pen BJP atum si finance dunpo ladak ke. Tangka maha puno. Lasi ladak abang ke itum chinidun nangji abang ke ahokpet jongsi alangli khei aphan kachinghon pute hala lam kini along ilitum thekdun long, aridun long, dak pen chini nangpo. Kalang, kalang. APHLC along arpu kelongdunde atum an dak abang mane vo phu vo ru rang kar-i cho. Kalang, kalang. Ahokpet ase karkli thek monit kali. Kalang, kalang. Ahokpet leader keman nangji ba keklem thek a monit kali. Nang hala APHLC along president longledet pu ajoine si laso party ke keseng pen lake BJP atum si ahat do lake. Lasi klardak pen lo. Lasi ladak ke laso party ke ingtang ta thekthelo. Mane rat aphan akeme asai ta klem bithekthelo. Lake non la party keseng pu a president secretary atum abang ke to BJP atum abang poisa pichompo, halatum abang ale do tahai. Sitame hala rat kachetodun, ladak kachetodun atum ke lake ave le avepo. Kalang. Ni lake itum Karbi atum aphan isi kachethak, jakong kachethak-i aphan chot laso party keseng ke. Kalang, neli laso nang pu aphan le Hemprek palong nang pu aphan kali. Neli laso alamthe angbong pen isi ako paklar pon thutha. Laso aputhak kopine Sar J I Kathar aphan akemang pon do ma latum lason keklem pon mate BJP atum si kopine akemang dun do ma la? Alam vet abang ke Karbi Anglong kechari lapen Assam government kechari atum thedung arsi krung ladak kematha dokok ajoine si pini J I Kathar aphan APHLC pen alangphan president kepasun tukji, lapen ke APHLC asong pachipri phunji aphan nangkeklem ke Diphu along chot kali. Dispur pen ta do, ha Delhi pen ta do. Athema J I sir aphan jongsi election kephailo, laso party pen jongsi election kephailo pute, Karbi Anglong aphan Hemprek pivek nangji pu Himanta ta chini pame laso alam ke. Lapen ke central government ta chini pame. Pini laso ako amonit jongsi, J.I. sir jongsi Assembly along punoi, Assam MLA Assembly along punoi, ba Parliament along punoi, Delhi along punoi, ba Karbi Anglong along hoi, dak Council along noi. Kechethapdun thotlo pute laso amonit abang ke la alangtum keklem kedam jate jen dui nombori klem longlelo, lapen ke chorei chokei akam klemnolo, tangka chopanglimnolo, lapen ke ahok hi akam klemnolo pu abang la chingthum chini pame. Pen Hemprek abang ke palongvekji, itum chongthui un-e, laso amonit aphan choi un-e pu chinilor si, lake ha Central, Dispur, dak Diphu, latum si J.I. Kathar aphan ke, J.I. sir aphan ke, alanglitum kosonsi keklempo pu aphurun phurun hala J.M. Hanse atum ta paklem ta success detlo, lapen ke Rajen Timung klem ta success detlo, lapen non abang ke dak APHLC along, rat along nongnam chethang muchot pu. Angtong Ingti aphan kenep ke lalo. Sitame pini Angtong Ingti konat pensi amek kevang, konat pensi aphulong kedo. Ladak ta koli chini nangji. Pini Angtong Ingti nongnam kechethang konat penlo pute J.I. Kathar along, J.I. sir along ningkan throksi nerkep. Kalang. Alangli kedodun ajoine si pini alangli gyan ta kelong. Kalang. Knowledge ta kelong. Manpeng ta kelong. Dimklong ta kelong. Lasi alangliphan ke pini council asor ta kechini chot, state government atum ta kechini chot pen Karbi arat atum ta kechini chot. Central along a president pen ta kechidamji aphansi alang aning kang sitame, alangli jonghe le chidam sitame, J.I. sir akethek kere alangli ke endundet un-e, akopai, alekha, lapen halaso agyan ke endun lap un-e. Lapen kejutsi abang ke kachingki ta penang an chingkilo lapen nangli nangthan paklarlo. Kejutsi abang ke neli nangkarjuponji abang ke non labangso achatai along pen Karbi arat atum aphan nangli isi thedung aning kapathepon, aning kaperungpon alam nangli thanpon-ikji ma je neli nang-arjuponpo. Mo pen nangli thanlo je ilitum Karbi Anglong Hemprek aphan J.I. Kathar ke palongvekpo. Lapen J.I. Kathar jongsi council ingnilo pute aron aselam vekpo. Assembly along, session along, budget along, lapen aparta parliament along, Delhi lapen Dispur lapen dak Diphu an tame alangliphan ke council kepachari longledetji, arleng kethe mate rat ajakong palongledetji aphan laso akemang abang ke bang akhei pen itum akethek kere Sar J.I. Kathar aphan nangber pamelo, laso apotsi kaita keparem akam lapen kepathur akam si keklemlo. Kethek kere aphan nangkeberpi apot. Laso aputhak jakong kachepadothuji lapen kachepangtangrak ra laso APHLC asong puthot kachepharangthuji aphan kopisi nangli ahin pen la-an Karbi Anglong arat akethek aphan nangkelangrem apot pura Karbi Anglong atum aphan kopilo nangli aning kapathe, aning kaperungthuji alam nangli sodak achatai along pen nangli thanponthuji ma? Ahokpet kachesong pote hala rong aso atum nangchesongdun nangji abang ke kopilo. To ahok leader atum abang ke dharna ta dopo, procession ta dopo, meeting ta dopo. Sitame laso angbong ke keduk kelak arat atum ke ledun-et un-elo. Sitame alanglitum abang ke ahokpet khei longri Hemprek aphan aning hang ba chinghon dolo ba laso J.I. sir aphan aparty jongsi laso leader mesen pu aning aklong kachethe do pote kopilo pote mo la election ahut abang ke alanglitum avote abang panahok nahipin pen la ilitum khei longri aphan nangkeklempi pini aphurun phurun kerem sitame ning chepoye pin pen Karbi akhei reng nangji pu pen sisong nangsisong pithi J.I. sir aphan mate APHLC party aphan vote jok pen pahai lote ilitum Karbi akesung ta jokpo lapen ilitum akemang Hemprek ta longpo pusi ilitum la i-vote ipak vet ador keso avote sitame chejok pen Karbi Anglong aphan paklar lonang pusi neli Karbi akhei aphan choningri. To chorolo nangli la angton alam kadokave nangkarju pen nangpakardak pen nangthan apotsi neli laso nangli pen kachingki kachethan alam neli chatai along kipiponji aphansi kamatha do, lasi neli Karbi arat atum athengno nangli lamse, nangli lamthe lapen nangli ase angtong neli piponpo, lasi nangli pen kachingki angton alam kelong apot nangliphan choro lo, lasi nangli pen kachingki alamthe ke neli la chiri vek chek po dei ho. Oi ta. Dei kardom do the. Oh, kardom, kardom.